បាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពជម្រាបសួរទៅដល់បងប្អូនដែលជាទស្សនិកជនកំពុងតែទស្សនាតាមដាននៅខ្សែវីដេអូដែលខ្ញុំធ្វើជាប្រចាំថ្ងៃដែលខ្ញុំបាទមានឈ្មោះ Michael Mok ឬក៏ Mok សំអល់ដែលរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទីក្រុង Charlotte រដ្ឋ North Carolina បាទ នៅក្នុងគណៈនេះផងដែរក៏សូមស្វាគមន៍បងប្អូនដែលជាទស្សនិកជនឬមួយក៏បងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនទាំងអស់ដែលតែងតែជួយគាំទ្រ USKK Share Channel របស់ខ្ញុំនិងព្រមទាំងពុវត្តហើយនិងពុតៈជារៀងរហូតមកហើយនៅក្នុងគណៈនេះផងដែរក៏នាំនៅខ្សែចក្ខុរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យបានទៅឯខេត្តកំពង់ស្ពឺ ស្រុកឧដុង្គភូមិខ្សែងខ្សានបាទហើយលោកពូម្នាក់ដែលកំពុងតែមានសកម្មភាពនេះគឺគាត់មានឈ្មោះថាអុយសុកហើយផ្នែកគាត់ទាំងពីរគឺបានទទួលនៅរងការគ្រោះថ្នាក់ដោយគាត់បានធ្វើកិច្ចការបំរើជាតិហើយមិត្តភ័ក្ដិរបស់គាត់ម្នាក់បានដើរជាន់មីននៅខាងមុខគាត់ ហើយអំបែងក្របមីននោះក៏ទុះលោតមកត្រូវភ្នែកទាំងគូរបស់គាត់ធ្វើឲ្យគាត់មានភាពបាត់បង់នៅភ្នែកដ៏ជាទីស្រឡាញ់របស់គាត់ទាំងទ្វីបាទមកទល់សពថ្ងៃនេះហើយនៅក្នុងការរស់នៅរបស់ពូអុយសុកគឺគាត់មាន ភាពតស៊ូនិងមានភាពលំបាកយ៉ាងច្រើននៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ដោយសារភ្នែកគាត់ពិការបាទហើយគាត់ក៏មិនចុះចាញ់នៅក្នុងជីវិតដ៏កំសត់របស់គាត់ផងដែរហើយនឹងបានរស់នៅជាមួយនឹងកូនប្រុស២នាក់ហើយប្រពន្ធរបស់គាត់នោះបានចែកឋានបាត់ទៅហើយបាទនេះ គឺគួរឲ្យមានការណិតសោនិងសោកស្ដាយចំពោះជីវិតគាត់មែនតែនហើយគួរឲ្យមានការកោតសរសើរគាត់មែនតែនចឹងហើយបានដំណឹងទាំងអស់នេះបានលេចលឺមកដល់រវត្តហើយនឹងប្អូនសុភាពពូលគឺពុតៈក៏បាននាំគ្នាសម្រេចចិត្តនឹងឯខ្ចីនៅឡានរបស់ បងប្អូនរបស់សុភាពហើយគាត់ក៏មានទឹកចិត្តល្អដែរហើយបើកវងកញ្ចក់ត្រង់នេះតិចទៅគឺថាខ្ញុំបាទម៉ៃកមុករកមកក្រុមអសូមគោរពទៅដល់ទឹកចិត្តរបស់ប្អូនដែលមានទឹកចិត្តល្អឲ្យខ្ចីឡានទៅដល់ឯកំពង់ស្ពឺស្រុកឧដុង្គនិងភូមិខ្សែងខ្សានេះនោះដើម្បីចុះទៅផ្ទាល់ក្នុងការសាកសួរនៅប្រវត្តិដ៏ពិតៗ របស់ពូអុយសុកតើមានរឿងរ៉ាវយ៉ាងណាគឺមានការលំបាកហើយនឹងមានការយ៉ាប់នៅក្នុងការប្រព្រឹត្តទៅក្នុងជីវិតបន្ទាប់ពីបានត្រូវអំបែងមានបាត់បង់នៅចក្ខុទាំងពីរដ៏ជាទីស្រឡាញ់នេះតើគាត់រស់នៅដោយរបៀបណាបាទហើយខ្ញុំបាទនឹងលើករឿងខ្លះៗចែកជូនទៅដល់បងប្អូនដែលជាទស្សនិកជន ព្រមទាំងបងប្អូនដែលជាសប្បុរសជនតែងតែចូលមកគាំទ្រនិងយកចិត្តទុកដាក់តាមដានចំពោះ Channel របស់ខ្ញុំនេះបានជ្រាបជាដំណឹងខ្លះៗអំពីប្រវត្តិដ៏សង្ខេបបាទបន្ទាប់ពីគាត់ត្រូវអំបែងមានបាត់បង់នៅនេត្រាទាំងគូហើយមានន័យថាភ្នែកទាំងគូរបស់គាត់ដែលជាទីស្រឡាញ់ហើយគាត់ បានរស់នៅក្នុងភូមិនេះជារៀងរហូតឯកាលពីដើមគាត់អាចប្រកបតាមរវត្តហើយនឹងសុភាពបានចុះទៅទីនោះផ្ទាល់គឺបានស្រង់យកសម្លេងដើមរបស់គាត់គាត់បាននិយាយថាបន្ទាប់ពីគាត់បាត់បង់នៅចក្ខុទាំងពីរនេះហើយគាត់ក៏អាចមានសមត្ថភាពឡើងថ្នោតហើយដឹងថាថ្នោតនោះ ថ្នោតញីថ្នោតនោះថ្នោតស្មូលផងដែរហើយគាត់ក៏អាចប្រព្រឹត្តធ្វើស្រែចំការអ្វីៗគឺ
cứ đôi chỉ mà nuốt đại miền này bị cà bàn giang là o phong đại hay nấy coi chỉ rương ra môi đại cua do chế tụ đã được chấp vào rom chỉ tìm một phật đam bay phật đòn nơi cầm lang chất nâng chỉ phô tang bật bật nâng này chỉ vật bật bỏ dưỡng tự đó là nét đại bị cà cái đấy đôi chỉ phổn vật trá hay khi nhóm nâng strong dục nâng bộ vật bỏ quát đại nơi sọc thay trợ bàn làn cân bài phù viên quát bài phù hát tiên á hay nâng quát miền ca to su mẹn tên là nâng quát bàn một ảm rích môn nâng một ảm rích tụ bây chỉ quát bị cá mùi cầm nạt khuôn đầy cả đáy của quát nơi tàn biên chất răng móm to su phù viên nông chỉ vật nếu mình cho chanh nơi chỉ vật hay bàn một cạn một lọ bó hay bàn tọa móc quát có bàn một ruộng nơi xã vật ảm rích hay bà hai chìa mùi mau cả lạc bị nhóm tơ bàn hay có trở lọc tơ đàm vĩnh cứ quát ai miên sử mặt tập hiếp tụ tù dọc ba nơi chỉ vật được bọc quát cứ thả quát ai chậm ăn bái hay quát ai đàm slo đôi bọc ôn khơi nơi xài video này sạp hay hay quát ai mơ cháu quát ai tàu xá quát ai hăn bẩn lái quát ai thua trái quát ai thua vấy vấy cứ ban cục bạp giang thằng ốc cứ thả xâm lo vấy vấy cứ quát ai slo bàn bong ôn mơ tới khơi thà nơi tu sân này dịp hiệp ní mình mến dịp hiệp cầm sát tu được cốt mình mến dịp hiệp đo nơi ca sọ nơi tức phânêch mình mến hiệp đo nơi ca sở ngọc sở ngào nói cho thom khao chất bạc tức chất thua vậy mình bàn thế cứ quát chỉ phó tàng đó bất bất rương đó bất bất chỉ vật đó bất bất rùa nơi sạc cam mà phiếp đó bất bất tiến á đôi chỉ quạt mơ chào thứ nhất bọc ôn khơi phó tàng và bất bất cứ quạt ai đại thức đọc cô ai chào bàn nhằm hay chào nế ai dụng bị khuộp hai hay quạt mơ chào nế chỉ riêng là hốt hay chào bọc nế cứ miền rụt riêng sát nà cô ai chỉ tì sẵn mẹn tên bàn hay khi nhóm có chỗ bị thiên bật tích Pracha thiên bật tích thì đó nhóm có miền chào mới đã cứ chào cái sơ hay nhóm đang tức chật thì dạng cho bạc lo chúng buộc tức chật thì ta hay nhóm khơi chân cứ thà chật bọc nhóm sổ chỗ tức nóng sạch rương quạt mẹn tên hay nâng miền ca chriếp vô đăng dạng cho bạc âm phi tức chật ta vẫn tái tức chật đại quạt miền phiếp rừng mòm nông chỉ vật quát đại bị cạp này chẳng phí nữa bạn nhóm bạn xong chìm riêng bóng phá ôn tượng ọc này tạm trắng á tiên á cứ nhóm đăng tê vẫn tái còn tại thật quát bằng hai mốc cứ nhóm khơi những content này miền ca chập ở rầm dạng khlang khla cây lê anh mẹn tên đang bay chìa bởi giáo chất đo khuôn khá nhóm phóng đang bay chìa bởi giáo chất ọc chìa ca dù ổng vãnh tự đo bong phaon dương đại chi tu sơn kịch chun cầm phong tại tu sơn na cứ chỉ phó tang đang bày chui phần răng là tất chất bong phaon từ ốc này ở bàn khơi là phiệp răng mòm to su là bọc quát cứ mình mén chỉ rương cầm sạt sọt từ này cái tiếng đó nên cứ thả cua đo nông ca cao từ xa từ đo quát hay đo từ nông ca đo là cầm lăng chất đo khăng khăng mà hệ mi âm pi rương bứt bứt tức sự này giúp hiếp bất bất tình ổn này bếp đôi chìa đầm rây sang kriếm đại chắc cho rìa hai lưu sâu sko chế cứ ai tức chanh rơ bầm ra vì phóc đầy mình ai miên cầm lãng cực quan rơ bàn thì nó hay ní cứ chìa tham mà bốn môi chìa nông ca đo nơi cầm lãng chất ta đo bộ dương tình ổn này nẹ đầy bì ca cả đấy nẹ đầy mình bì ca phá nẹ đấy hay cùng ao dương đầy đuôn mùa tự cảm nông ca kết nông ca dôn rồi bỏ dương dương trai tài ngợp lang to tuôn nơi chỉ vật để nô một nơi sức đầy tục nâng bánh hà xên xên chô tục nông chỉ vật dương dương cũng cho chành cứ dương thơ nơi sẵn kriếm cứ chia sạ mò rập húm chỉ vật đại dương trai tài miền phiếp khla hàn đôi chỉ rương chấn cứ thả đạo đào chanh máu cứ đặt lên lưới má hay đa tầm rộng tầm mốc chia vừa đẹp rọc đọc là hàn
nâng ai phụ bia nâ cụp ốp sạc tăng ốc mân khlaj nâ phây ơn tà rái nâng sạch trâu. Bố ấy tô bây chỉ dương kích vế ổng bí ba nhờ hà chỉ vật để nôm tục nôm tô nôm nâ sạch đầy lụm ba dạ dạp nâ châu tực nông chỉ vật bỏ dương ní cứ nôm một chỉ thoa mà chia tay mà đón đại dương bàn ca máu cứ nôm một nâ rương tăng ốc nô là hai ní kia chỉ sắp mò rập hùm sông kriếm dương trâu tay bỏ dứt. Dù bây dương chọn cái đấy, mình chọn cái đấy cứ trâu tay bỏ dứt chia đạch hạt mà trâu đạch hạt hay dương trâu lược đào mà tăng chất ở miền phiếp xoa hấp rừng mòm dù cứ thả ruột dù ca bất này chỉ vật ní cứ về tay tay chân mình ai ca bà bà tế đô chia lục bú ôi sọc chẳng cứ quạt chia tùy hiên môi đỏ miền vi rõ phiếp khla hàn chia vỉa rẽ bà rõ môi đỏ khla hàn cứ thà vỉa rẽ bà rõ đỏ cầm bú cứ vỉa rẽ bà rõ dô lòm bí chì vứt bất rô dô nơi ca bất hay sẵng kriêm nơi nông chì vứt đỏ bó dương cứ chia sẵn mò rõ phúm cứ dương trai tăng sẵn mà rõ đầy ở móm cứ lược à vụt láng cứ trai chấp băng tỏ tùl nâng dương mình ai dọc chơi chùm nè và bàn mới rồi phía rối còn tại dương ai đã đẹp xa này tức đây là bỏ dương rùa nâu đau cho bà ta phiếp bàn hơi quạt bàn phát đo nâu nâng à vầy vầy dùm bố chì vật bọc nhóm nâng phiếp to xú cứ khá nhóm mình miên ca cho chất nâng nông ca miên sẽ cái đây tốt sao dùm bố khá nông video này tế cứ video này cứ chìa positive cứ phát đo nâu cầm lăng chất đó nhóm nâng nẹ tăng ốc nè đó chẳng liên chẳng cao nẹ cứ thà dương nâng khám mêng à dụ mà phây xam xa ha học hai vần tài quạt nè miên à dụ chất sập thà hai nè hai quạt có miên chùm ngư biệt biên khá lạc đá vần tài của ở nhóm cao xa xa quạt cứ thà ốc mọc ốc bị đuông chất nâng chìa cầm ru là ó chẳng buộc chì vật nhóm hay nâng nẹ tăng ọc nha phong đáy cư quạt miên ả dụ chất sập tờ hai hay nẹ tăng ọc nha mình trâu dọc nà tức chất đài xáu xáu tức chất đài vì bọc bạ dương mình ao dương à rít châm rán mình ao dương miên phiếp to su tờ mục nực nông dì vật cư thà thua ao dương cán tay tờ tuôn dọc nà sức đầy tốc lùm bạ hay nâng miên phiếp cho chanh mình toàn bàn từ chấp băng nở lại hay chấm này bù ôi sóc cứ quạt còn bông tay chấp băng hay cầu quạt miên tất đây đó rồi quạt tập phiếp ruột nở đòi mình miên khăm ăn sợ trái cứ thả mọi biệt biên quạt cứ khăm ăn sợ trái dạng ná chỉ vứt no một nở cam pia và rìa cứ dương thua dạng ná từ tua dạng nô cứ dương thua nở là ó dương bàn này từ tua này vì bạ đọc bọc cắm cứ sẽ cái đây là ổ cứ thay dương thơ nơi ạc rõ dương bàn từ tuôn vì bạ đọc bọc cắm nơi sẽ cái đây ạc rõ ní chìa cam đầy dương bàn thơ ruột mặc hơi cứ thay mình ai nhận ra từ tuôn bán đôi chìa xài video để bàn record ruột mặc hơi mình ai cài prai tế con tài mơ bằng nọ hay nợ từ ổ nê mơ khơi thay sẽ cam mặc thiệu đọc bọc quát cứ quát ai liên chan quát ai tớ xa quạt ai đà tớ xua sốc tục quạt ai chấm ăn quạt ai thơ nâu ở vây vây cực bạp giang tiếng ọ nâu tiệt được bọc quạt đô chia mà nút đai mình miên thân này bị cà chân hay câu được bọc quạt bàn tục chào ai quạt mơ tiệt phong đai hay dương tiếng ọ nia cua nà đo nông khá cho chất bị cha ra ná đo nâu cầm lăng chất nâng miên chùm nưa tớ đo luôn ái nâng đó nơi chùm nưa đó khuôn ánh cùng ai mơ nghe đó khuôn ánh cứ bà nẹ đọc tay mơ nghe dưỡng việc con tài chỉ cho một bà nẹ đọc tay tế dương kết mơ cho chút con tài bọ dương ai rồi lúc dương ai cực cho bàn phần tái tầm cầm lăng này cho một nẹ đọc tay hay viên mình mẹn chia cầm lăng cho chút tế hay cô nị dây mà đón cô rồi sát bạch tư hay dưỡng cứ thà dương đòi xa cầm lăng cho mọt nè đọt tấy cứ dương đua cực lên rùa chai tiền á cứ cực lên rùa cứ mình ai thua vầy rùa tê ba nhóm bát miên à sẽ đây bỏ ra nế rai rạp rạp sẽ đây đòi rồi vọt dòng khai rồi bỏ lục phù
ôi sọc đài ruo nâu ai khát cầm bông sứ sọc ụt đóng phùm xem sán đài chọc tập tòa đài ra vốt đài đăng sụp hiếp miên bà màn bà nè ai có xôm bong phá ôn tương ọc nế bàn tờ tùa nâu tù sử nây dịp hiếp vì tờ ô bất bất đám nâng xâm lệnh đám rồi bọc ra vốt đài đăng sụp hiếp bàn dây rai rạp nâng bàn chuộc quạt tòa xạ xua nâu xùm nua khlạc lạc ông bị chỉ vượt tòa lộ bó lục bú ôi sóc đôi tòa tơ ba. Bát nhưng bát cơ xôm cổ rục chỉ riêng xua bát. Bát nhưng bát cơ tạc bó xôm chỉ riêng xua tòa phục mai bóng ôn chạc nông thật cao chạc phong đây bát. Bát, bởi xa phục mai bóng ôn mang tu sản á rùi mà hỏi bí dự cảm phiêu bó lục ông bó. Đại quạt đám bài liền chan lo một chiếc xe lo một chu không lo một chu từ cuốn lúc bạn ai có ai đào mà cho từ cuốn nóng piên đào từ khăn từ cuốn và đào giờ khuyên tha càng nghe có đào rồi luôn con đào rồi luôn và tại sao nay là ông mà bị ca và bắt tay còn ai vừa bị ca sau bài giang hay rôm giang còn ai mới chạy qua bán tiết đó con và chẳng là phục máy còn con bán khơi nơi sự cam kịp và bọn ông pro hai hay nhóm của số mà có thể xa phong đại thì mà đặc biệt bọn con hay cái nông ca bằng phải to su nông chỉ vượt bọn ông pro mà chẳng là đấy cứ nhóm phần ta miễn biết bây giờ làm bây xuân non từ là ông to tiền đấy và cũng chơi chẳng là bọn mai bọn con nhóm xôm xu thành đua từ đó là lục bông khắc lắc thì video môn của lô xu tơ có quạt chữ lọt răng ná là mày ơi chạy chun tơ đó ông bùng minh bong ôn thằng ngon là có bùng tại tu sinh ná được video này ở bàn chỉ điểm mà xa tiệt và chỉ điểm số ông mà xa tiệt ông và hay chẳng là ông nhầm số chung ông mà xa tiệt ông ở miền chung ôi sọc hay là ông miền vũ chặt sập mũi nam và hay chẳng là cô miền của mũi nè mình tái cô là ban đầu thì mũi là ôm tên mình tái lâu dần mình tên nó đúng không chẳng hay cô mình nè nó cứ cô say đây cứ lâu thì mũi còn ngay và mình tái cô say là bỏ là ôm cứ bảy bảy thì mũi cũ xa bỏ qua thôi và hay còn miền cô chỉ nôn mũi nè cô say chắc bạn đây là ôm bên trái của đam nè ba chào pram hay trái pram nó nơi thì mũi nó tóc ó hay lấy con tên nó con tên đi nữa cháu pram này nấu cho mùi chung mùi ôm chắc là bon sấy giờ cũng nấu cho mùi lục ôm nắng côn tóc pram này chẳng ba pram này ba pram này chắc là lục ôm khơi tha giờ chỉ tiệp rồi tha lục ôm quạt quạt và hai hay khơi tha lục ôm pika này tiệt ta lục ôm chỉ tiệp bỏ ngay cứ đắp say lỡ bỏ ngay đấy cứ phân từ lơ côn khác ba thì rõ ngay đi ôm ở bên trình độ lấy châu tê nữa và chẳng là nè chất hàng nắng miên bài mà chan rồi mà chan tập hợp ôi là ôm đấy nó chân cơn tha nhưng mà chỉ mũi bón ban thôi đồng nào màu bị ngay và thì hai tật màu bón mà đó là ta là ôm cứ chỉ bay máu à và phần sẽ hong hay hong làm bay màu ở score là ôm phong hay mà chỉ phép là ôm ta là ôm một ba cứ cứ sờ nóng phải chẳng hết á mùi màu này cứ form nom chuẩn nuôi thằng ca thì do ra hàm rách làm bay mà chui là ôm lạc lạc chân bong xong chơi mà ba chân là phục mai bong phong ngày đi khi ông ba là đất nom chuẩn nuôi tình tua như là bọt thắt là bọt sọc là chôn dương để quạt vừa bồn vừa tiên và người diện nhóm bán cái đây làm việc ôm tại cái đây ba là ta nhóm từ tua ban thả bị cao ôm thom phi là đại quạt ban ôm thom thả bị ca làm bây giờ nhóm vô cái chạy tiên từ đó phục mai bóng ôn chiều xe ôm chạy chiều đi đại quạt mình tì phấn á bóng ba chẳng là chạy đón chỉ nhóm ban mà đó tin đi làm bây xua sụp tục từ lúc ôm pro rồi cho là hai cái nhóm của ban tỏ thả bị ca rồi bỏ những mình trượt khâu đang lục ôm pro ban khăn và làm bây giờ chun từ lục ôm pro sóc và chấm luôn là đọc mờ tiêu phong đai và thầy thả được cái đi
đọc mơn thiết cứ tha mà nâng mà phây pram đô la nè ông đấy. Dạ. Bà chẳng là nhóm bán đọt thẳng ca là bỏ lập ông thượt khao đang là lập ông pro của bán khăn. Bà đảm bây chung tới lập ông chùm đuống đọc mơn riêng. Bà đảm bây tục vào đọc rai để chia phía lập ông ná. Bà chẳng trong cái đó đi ta lập ông pro miền biệt phích ấy đảm bây chung pô tất cả lập ông thượt khao nâng lập ông pro bán khăn mà xong chơi mà xong chung pô បងនៃគាត់ជួយអ្នកគ្រប់ផ្នែកបានមកត្រឡប់សូមជួយអ្នកផលតាគាត់បានទុកសម្រាប់អាយុប្រណាក់ប្រកបអ្នកនេះទុកនៅក្នុងរយប្រាប់តាក្នុងណាតោះគ្នាទាំងអស់គ្រប់គ្រប់មានអត់ឲ្យជួយមកខ្ញុំមានអសូមគុណពីតាបិតាគុណតូនតាទាំងយាយតាទាំងពីកណ្ដាលលោកចេះថារោទុំនេះគាត់គុណចៅរោទីនេះអង្គការគុណអង្គការចេះបាច់ត្រូវស្ពានបាច់ឡាមីបាច់ពុយពេញណាទុកសម្រាប់យុរយប្រាប់តាសាសាសូមសាសាសូម បាទខ្ញុំបាទក៏សូមជូនបុណ្យកុសលទាំងអស់នេះទៅកាន់លោកអ៊ំទឿតខោលនិងលោកអ៊ំប្រុសវ៉ាន់ខាន់បាទនិងក៏សូមជូនមគ្គផលនេះទៅកាន់កូនប្រុសរបស់លោកអ៊ំដែលទើបតែទទួលមរណភាពថ្មីៗនេះគឺប្អូនប្រុសជុនស្រីនិចបាទសូមទទួលយកមគ្គផលនិងកុសលផលបុណ្យនេះផងបាទ ហើយចុងក្រោយនេះខ្ញុំបាទក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទៅកាន់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ដែលតែតែនិយមគាំទ្រនិងទស្សនានិងអនុសាសន៍ឡាញខ្ញុំបាទក៏ដូចជាពុតបាទហើយក៏សូមជូនពរជាពិសេសនិងម្ចាស់នៃថាវិការលោកអ៊ំវ៉ាន់ខាន់និងលោកអ៊ំប្រុសនិងលោកអ៊ំធឿតខោលបាទសូមជួបប្រទះតែសេចក្តីសុខសុខលោកអ្នកមង្គលក្នុងក្រុមគ្រួសារបាទនិងបណ្ណាបីបានសម្រេចដោយគោលបំណងជាពិសេសជួបលោកពុទ្ធពរទាំងបួនប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈ
បាទសូមជូនពរទៅដល់បងប្អូនដែលកំពុងតែទស្សនាទាំងអស់បាទហើយរកស៊ីទទួលទានមានបានដូចជាជំរុញទៅដល់ភូមិជ័យតំណាងមកណែឯងជួយតែសំណាងដល់បាទទុកដាក់ក៏សូមអរគុណសូមគោរពលាបាទខ្ញុំបាទទូពុតក៏សូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាផងដែរបាទខ្ញុំបាទម៉ៃក៏មករឬក៏មកសំអល់ដែលរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទីក្រុង Charlotte រដ្ឋ North Carolina ក៏វិលត្រឡប់ជួបបងប្អូនសាជាថ្មីម្ដងទៀតនៅចុងនៃខ្សែវីដេអូនេះបាទហើយបងប្អូនក៏បានទស្សនារួចមកហើយនៅសាច់រឿងដោយសង្ខេបខ្លះៗដែលចុះទៅផ្ទាល់ជាមួយនឹងរាវុធហើយនឹងសុភីបគឺពូតៈបានទៅខេត្តកំពង់ស្ពឺស្រុកឧដុង្គភូមិផ្សេងផ្សានបាទដើម្បីទៅជួប នៃជីវិតផ្ទាល់របស់លោកពូអ៊ុយសុកដែលមានការលំបាកនៅក្នុងការបាត់បង់នៅនេត្រាទាំងគូដែលជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តរបស់គាត់ព្រមទាំងយើងទាំងអស់គ្នាផងដែរហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលឃើញថាភាពតស៊ូរបស់គាត់គឺគួរឲ្យគោរពគឺជាវីរៈបុរសនៅក្នុងជីវិតរបស់គាត់ហើយនឹងក៏ជាវីរៈបុរស ដែលផ្ដល់ជាគំរូល្អក៏ផ្ដល់នៅមេរៀនល្អក៏ផ្ដល់នៅប្រវត្តិល្អក៏ផ្ដល់នៅផុសតាងល្អក៏ផ្ដល់នៅមេរៀនល្អក៏ផ្ដល់នៅបទពិសោធន៍ល្អចំពោះយើងទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាពីអត្ថន័យនៃខ្សែវីដេអូជីវិតដ៏ពិតៗរបស់លោកពូអ៊ុយសុកហើយយកមកដើម្បី apply ចូលទៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងដើម្បីឲ្យមានភាពរីកចម្រើននិងសេចក្តីរឹងមាំនិងក្លាហានតទល់នៅក្នុងជីវិតដ៏លំបាកតោកយ៉ាកដ៏នាំនៅសេចក្តីមិនសុខស្រួលមកឲ្យយើងនេះព្រោះអីទោះបីជាខ្ញុំពួកខ្ញុំរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏ដោយក៏មិនត្រូវមានសេចក្តីប្រមាថ តែមានសតិស្មារតីប្រឹងប្រែងធ្វើកិច្ចការងារគឺដូចជាម្សៅពុំមានចន្លោះទេព្រោះអីនៅស្រុកនេះបងប្អូនដែលរស់នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកក៏បានជ្រាបខ្លះហើយថា
cứ dương trâu tài thua ca bố ấy miến biên bóng chả nà cứ dương nị dây đòi sân khai miên bà màn bà nế cứ ta trâu phân khát khâm prang prai mẹn tên chẳng bố nâu chì vật bó dương hay tụ bày dương nâu tì nà mọc tì nà có dương nâu rương bất đằng ọc ní chìa cru đà bày bằng riêng bằng hát ở dương dọc tàu đã bày ảnh vọt nơi chi vật bà chăm tháng ngày ở miền phiếp dô đăng nơi rương chi vật tầng ổn ní thà vì tàu chi dạng ná vì chàng nô hái cứ đôi chi xài video đã bàn thọt hái một ai kẻ prai bàn tế cứ miền tài ca khát khám prang prai bà bật nơi sức đầy là ổ dọc mộc liêng nơi sức đầy ạ krat tầng ổn đài vì đôi chia sở màu đài làn tù mộc tàm pran dương cứ miền tài sẽ cái đây là ổ tiếp đọc sài tiếp lược nở hồng xoay tiếp lược nở rìa xoay rồi bỏ dưỡng bạn sẽ cái đây sốc sở nọc sốc sửu nở khôn nông chỉ vật bỏ dưỡng muốn nâng dưỡng chạy tranh tư thôi mà đá tháng ngày rẻ vì chỉ phải cháy này tháng ngày lịch hai dưỡng tầng ọc nế cứ mình ách rùa nơi chỉ riêng rồi hốt rương nế chứ rương bất bỏ chỉ vật nế cứ dưỡng mình đá khơi nẹ nà đầy cục cron nở phán đầy tàng mũ rồi có đại trạng nào mỗi bia tay tạ ca ruột mà đó sắp ngày thế tay tay ruột hái tăng nữ nâng bắt bằng tơ rồi lì đôi chìa bộ bộ anh chân hay nhóm miền ca chặt ở rõm nâng cho chất nơi khăn thêm ní có bàn bệnh trịa nơi sẽ đầy kháng lơ kháng mộc rồi ta hái chai chun thật đó bằng ôn đại chìa tu sân kì chun bàn tu sân hà sổ bộc nơi át tử nấy khlâm xa này rương tầng ổn ní tục dọc mọc đã bày chùi đọc rai nở bánh hà đọc smọc smai nở nông chì vật tập bọc dương đại dương mình chọn cứ thà vi cát láng bố ấy sức đầy ạc rắc là ổ vi cát láng tình tâm khní ạ xì xong nở nông ca dốt đôi chì dục nâng thang ngay dương mình ai khót đôi chì mê xà lá hay nâng mê khliếng chì đám của dương mình ai khót cứ dương khoan ta dốt nở rương tầng ổn ní bà sân chì nê dương mình phứ có dương miền nét bản nhá cứ chất nông ca chọn chám cả thứ bàn đôi khi đôi chỉ quạt chỉ rương bật mình mẹ chỉ ổ tia ho thế chỉ mê riêng chỉ cầm ru bật bập phát cứ mình miền là vậy cái prai mình miền là vậy chỉ là bóc khai khai lại bà thầy đôi dương ru nơi sập ngay dương đằng nơi quay pro ai dương yul cứ thà nơi pê vừa lìa kìa giúp dương bạc phư vầm phư hay dương trai xâm ra nơi vừa lìa pê tháng ngày của dương đăng chấp bà thà pê tháng ngày dương trai ngớp tư bà cóp nơi kịch ca để tay miền giúp hay nâng miền tháng ngày hay chỉ vật dương có đôi khi niên chẳng đá cứ dương cạt mốc cứ tặng nơi cứ trái tái chạy chạy tới mình miền là ru nơi ở chìa cà dù ông vài anh thế tiền á bà thầy chân bàn dương trai tài xót xa dương trời ta riêng sâu dương trời ta thơ nâu sẽ cái đây là ở bàn chứa ơn hay công chanh này thuây mọt nẹ đỏ tấy á tiếng á công chanh rùa nẹ đỏ tấy nẹ dây tay mà đón cứ dương chong chăm nửa phía ạc rõ nó cứ dương mau chinh chăm cứ ta đôi chia nhỏ nhúa cứ ta khôn ác ơn dù phôn chất khăn ta mà đón ta khăn cua ta đó nơi ca mình phênh chất cua tại shop mà nút đây này dây ạc rõ đây điên mơ nghe dương bố ấy kia này dây tay mà đoàn tê thì nó kịch mơ mơ hay dương dương rụng lực bỏ nút triệp bàn chỉ dương dọc ở nhúa mà quay nó sẽ ra xa bỏ dương đó nó dương quay hai quay tiết cứ quay là tài dương cứ kia nó kia này dây mà đoàn thì phát bạch ở hai bàn tay dương tê chia nét thuốc bạp luôn ai dương bị chà ra nà hai đằng phòl này ở chỗ ba đôi bị bột này bị bốn cứ lật tập hóa trên mà chỗ ba mình miễn cài prai thế cứ chỉ vật dương ruột nơi bàn sửa cứ vô ca bật cứ ca bật đôi khi nhóm bàn này dễ cho chú ai ở rừng dương tràn dương đuôn dương ai ngược bàn phần tay thoai mọt mà nút cứ rồi phía rối dương mình ai ngược bàn dương tay rùm lật mốt đôi chia nhỏ nhùa mùi đầy vay nơi ba là bỏ dương thua ở dương tôn là xa ở đây thưa ở dương mình sẽ nọc sọc xuống nó còn không cầm hân chọn phía về rìa thằng ọt luôn tiền á bởi dương vệ nhạc đôi chìa tức nâng prên ở chỗ ba chì vật dương mình ruột nâu
ban sruol mần ruo nơ kraom thvai mot ne da tay trăm tae ne yei mđong hay ro sat bat tâu ba ai khnyom tver content tâng on ni da bai chi prayoj os chi ka yu ong vai tru ai chivit ni bong bon tâng os khnie ko yul dang hay tha nom nơ panha krop chro lho baep yang tâng os cứ mần mien no na meul ngie yeung te cứ dương mơ nghĩa đã luôn ai biết tha mơ nghĩa cứ tha mơ tới vì sruol là ngay vì sruol vì mình lụm bạ nòng ca mơ hai đôi mà đách ban kì ban dương trở ban kì mơ nghĩa cứ mơ sruol pro ấy dương mình miền nơi chậm nói khăng à lỡ dương mơ tha chỉ spawn hay nâng chỉ mía kì mơ tới kì sruol vô kì nghĩa nè nghĩa nâng vô tha anh chỉ spawn anh chỉ mía bộ sân chỉ kì mơ tơ khơi thả mía kia nằng áo đầm lái nó ná cái chọn bà này cứ thả dương chỉ nè mơ nghe luôn ai tê tạm phật tơ cứ thả dương mơ nghe luôn ai cho nó ná để mơ dương mình nghe cứ khi mơ nghe thằng ó nằng ấy kì mơ tơ khơi nghe nghe tạm phật tơ ắt tận này nấy bộ dương này dây bia ỏi sruol vô cứ mơ nghe cứ sruol mơ cứ vì mình lầm bạ nòng ca vô bà cứ nấy cứ chỉ bịa mơ nghe hay bò dương đăng là ắt tận này thằng on ấy cứ nè để mơ nghe chuyện kia luôn bò dương pro ấy dương chọn đa từ swing cả bán từ slam cả bán crow cả bán cuối cả bán area bắt thằng bốn cứ để đa cho ông cuối hay nơi chỉ vượt bò dương cứ dương chỉ nè ba cứ dương chỉ nè bò lán chọn ai về từ swing cứ về từ swing chọn ai về từ slam cứ về từ slam cứ dương sầm rạch nơi chụp về sna bò dương mình miên bệ ăn bệ prum yum rì yum ba cứ bệ ăn thì tiệp na mối mọc sầm rạch nơi chỉ vật bò dương tê bong ôn xạ mờ từ mờ đôi chở lục pu nâng ôi sọc ta nè na chi nè sầm rạch nơi đại việt sna bò chỉ vật quạt cứ quạt chi nè sầm rạch và sân chỉ quạt đây đua là mua xăm kịch nâng ngay nâng khơi cầm sọt mờ nghe nâng khuôn ai nâng bạn nâng bẩm bạn nâng cầm láng chất khuôn ai quạt bị cáp này quạt thả mình thưa vậy sao rồi còn tại đà lực đầy tiền thuê từ sông tiền kì nâng chia ở phơ mối đại dương thưa tới mình miền cả quan trọng đòn nơi cầm lang chết cứ dương chỉ nẹt mơ nghĩ ấy cứ thả mơ tới suốt luôn ai nâng mơ nghĩ luôn ai cứ nơi lửa lục này mình miền này là ai bẩm bạc dương bàn tê miền tại luôn dương bẩm bạc luôn dương hay mà đòn tiết đôi chia lục pu ôi sọc chẳng ta miên nở ná bẩm bạ quạt bàn nương ấy thà hạt pol rộc lấy mò bị phèn bị cá chả miên chừng ngứa thôi ấy mình cá mình tái tôi từ vĩnh quạt phước cá thằng ó còn thà quạt miên này dụ can tài chủ riêng hai quạt mình ai miên cầm lăng cột quấn quạt từ phước cái cá đôi chỉ nở khmer lang đàm thao phước sai chẳng cá nương ở quay quay quạt ai phước bàn đôi lực môn nương ấy có bật hạt quạt lang thao có miên này phải an toàn ได้ ព្រោះកម្លាំងមិនដល់ទៀតណានឹងឲ្យបាទខ្ញុំបាទក៏សូមខន្តីភ័យទោសរាល់កំហុសឆ្គងនៅក្នុងការចែករំលែកនេះដោយសារទឹកចិត្តក្នុងចែករំលែកអស់ស្មោះអស់ពីដួងចិត្តទៅដល់បងប្អូនហើយជាអ្នកទស្សនានិងមានបញ្ហាក្នុងជីវិតហើយបានដោះស្រាយនៅជីវិតគឺតែងតែមានច្រកចេញជានិច្ច មើលគាត់គឺពីការផ្នែកទាំងពីរតើគាត់មានច្រកចេញឬទេហើយចម្លើយទាំងអស់នេះបងប្អូនទាំងអស់នេះមើលខ្សែវីដេអូនេះក៏បាននៅចម្លើយហើយមិនបាច់ខ្ញុំឆ្លើយទេគ្រាន់តែក្នុងការចែករំលែកហើយជាប្រយោជន៍សម្រាប់ខ្លួនខ្ញុំផងប្រយោជន៍សម្រាប់ជាប្រយោជន៍ទូទៅចំពោះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលចង់កែប្រែនៅខ្សែជីវិតឲ្យបានប្រសើរឡើងបាទ
hay content tầng ở này mình miền này thả pin chất đó đó nè tôi sẽ kết chuyên tầng ở thế có miền ca rì côn tràn đá nè con ông này hay có ca rì côn nhóm tự tùa dọc tầng ở nè con ông ca phân này kháng vệ chế miền nâng ạ vệ chế miền bàn rồi ấy mình miền là vậy đành bàn mọc thế cứ miền tài sẽ kể đây là ổ nâng chùm ra nè ca chuyện đăng hay bọt vì sao nè con ông chỉ vứt hay nè chạy làm lấy chuyện bắn to tiết bà thay cho nhóm bát miếng phần màn phần này có xong chùm riêng lía muốn nâng chùm riêng lía bóng phổ ôn tượng ọc nếp bởi miếng tức chất chùi nâng ngay subscribe quảm trớ cứ chùi subscribe mà nẹ mối hay complete cho chùm nhà còn đăng phong bát hay bởi bóng phổ ôn trong nhà thạc vị cá mình mến ca rì ẩn kia đòi tức chất chóng ai xạ xuộc nhóm tên là bồn nhóm đã nơi tí ní bồn tiên ra vút nâng phụ tạ phong đáy nâng miếng tên là bồn có xong bóng phổ ôn tùm nẹ tùm nông tam Facebook Messenger rồi môi có tên là bồn tốt tao phụ quát đã rách tên sọc máy các bạn chẳng nhóm bạn có xong chùm riệp lìa nâng vô lập chú bóng phổ ôn xa chìa thầm mây mà đón tiết nâng xài video chìa bắn to bát và nhóm bạn chìa riệp lìa hai bye bye bát. Bát nhóm bát mai của mọc rồi có mọc xong ớt rùa nơi khả năng xã rốt ảm rách tì krong Charlotte ở rốt North Carolina có xung cổ rụp chìm riêng xua đọc đọc bóng phổ ôn sọp rốt chun phổng tiếng tu sẽ nè kì chun thẳng ớt bát hay nơi khả năng về liê kìa nít phong đá có xung thay ngầm nó cun đọc đọc bóng thượt khao phổng tiếng bóng vàn khánh đại bàn chùi ốp thâm lẻ bóng nơi thạ vị ca đại bạn mau bị khôn ca thuê ca làm bạ dạ dập chìm nuốt trăm rồi đô la hay có mua chìm nuốt có bạn vô cái thuê này ai bắt đập bóng hay ở tư bôn cái sò chun tờ côn đập bóc bóng đại miên chmô thá nâng ai chốn sầy nịch ai bạn tờ tua sầy o ạ mô tờ nia nơi chìm này nơi sức đầy lõ đại bạn thuê nơi tì vọt ở tư chun tờ đào quạt hay nơi khôn ông khả nạn này phong đá môi chùm này này thạ vị ca đập bọc bóng cứ bàn chùm này mở rồi đồ lá hay là vút bàn tơ ai ai cầm bông spư sọc ổt đông sọc ổt đông phúm chèm xàn bàn chuộp lục phu vị ca mà nế để miên chú mua thá ôi sọc hay có bàn dốc thạ vị ca đập bọc bóng chùn tự đọc quát một phây pram đồ lá hay một phây pram đô la tiết chun tới đó bong phổ ôn pi nè đài rơ cầm bong và hay có chun còn một phây pram đô la đá hay đòi xa chậm này để bôn có so chất sập rồi thua bong lẹ bong đạp bay bằng ping nơi sẽ đây là o ở tư chun côn bong để miền mô tha john phải nách đưa môi có khuôn bong toal cứ bong thượt khéo prom tiếng bong pro văn khánh có sống từ tua tây o nó mô tình nia dược nơi chùm này là ổ rồi bóng phụ tiền phụ dương thằng ọc nia bàn khom prang prang có sống phở mai phở mống cung phở mô nơi chùm này bôn cổ xoal đại cát mô bị khôn ông ca khom prang prang chùm này là ổ ní có sống bóng bàn tự tùa dược trích ổ hay nâng sống mọt bàn sạch đầy sốc cho nó cài sạch bái nơi khôn ông sốc lập hiếp hay nâng ai miền phiếp riếp sma chùm phụ ca múc lập bó rô xì chùm nânh chùm nô cùng ai vì tranh tờ vinh xong ai tờ châu xong ai chụp vào nơi sâu phẹo mẹng cô rụp ra cá ai chụp nơi sọp bà rọc chân rưu ca là gia nà mất chung vinh chì vật là bọc bòn hay chẳng nhằm bát mai của mọc mọc xong ớt có xong mà chọp miền pra màn pram nét có xong cổ rụp lia bát ọc cuốn bòn chả ơn bà.